Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Bedd Lemma, neɣ srid-agi n Bedd Lemma, en direct spécial, ara d-yawin ɣef la revue de presse, d acu i d-tewwi tɣamsa ass-agi. Akken twalam, zgelli xedmeɣ-awen-id en direct bac ad d-nprésenti la revue de presse, meɛna ɛla ǧal wakini, twalam tayennat-akini, takini tḍeggeɛ-iyi akk hedreɣ, ur d-yeffiɣ ara mliḥ ṣṣut. Donc, nenna-yas ad tt-id-nɛiwed, ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini. Nxeyr-d rebɛa iɣmisen i d-newwi, Compétition, Le Buteur, Planète Foot, akk aneggaru-nni, amek i s-qqaren, ad t-id-nejbed dakini. Voilà, Planète Sport, mačči Planète Foot, surfet-iyi. Planète Sport akked aneggaru, atan dakini, ad t-id-nejbed. Non, anda yerra? Anda yerra, anda t-rriɣ? Voilà. Lmuhim, ad d-nuɣal ɣur-s, heggaɣ-ten-id dakini, heggaɣ-d, découpiɣ-d akkit l'essentiel. D acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini? Tuɣal-d ɣef temlilit i tettheggi azekka la JSK. Surfet-iyi, ur d-teffiɣ ara l'image. Voilà, voilà. C'est un direct. Ifsed-d cwiya imi nebda akkagi. Nniɣ-awen, tewwi-d tɣamsa ass-akini ɣef tirza i texdem la JSK iḍelli ɣer Lkamerun, ɣer Garoua, anda di tama le nord Lkamerun, anda ad turar azekka timlilit-ines, niqal ɣef 5 taggara. Coton Sport teṭleb i la CAF bac ad tt-id-tqerreb, ad uraren ɣef saɛtin dihina, waqila ɣef 1. Ur neẓri ara tura l'heure locale amek ara tili, umbeɛd ad d-tbin, mais gar 1 d saɛtin, ça dépend i lweqt ara d-tili. Donc, ayagi déjà yewwi-d aɣbel i la JSK, yewwi-d i les supporters, kukran. Nnan-as imi xedmen akka Coton Sport, lmeɛna-s bɣan ad rren imyuraren n la JSK sous pression, ad uraren i uzɣal d Remḍan, ma llan wid yettuẓumen, xas yeɛni, imi xedmen voyage, imi ahat isemḥ-asen ccreɛ bac akken ad ččen, meɛna ad d-nini kan d Remḍan, en plus azɣal, ad yili d azɣal dihina s waṭas, llan wid iheddren gar 39 akked 45 neɣ 42 les degrés. Donc, ayakini akkit d aɣbel ameqqran. Ɣef wayakini, bon, nekni newwi-d la revue de presse, d acu i d-nnan yeɣmisen-agi, nniɣ-awen rebɛa yeɣmisen, ur ẓriɣ anda rriɣ widak-nni, mais ad ten-id-nawi yiwen, yiwen ar wayeḍ. Ad nebdu s Le Buteur, Le Buteur, akka tettwalim dakini, wwin-d ɣef temlilit akini yettwaheggan i uzekka, prévu à 17 heures, le coup d'envoi du match avancé à 13 heures. Twalam akka dakini, à 13 heures i t-id-nnan, parce que l'heure locale dagi Lezzayer, lweqt i deg dihina, imahat c'est 14 heures, d winna i d-yeffɣen s wudem unṣib. La guerre psychologique a commencé, la Vagne y fera très chaud, les joueurs devront résister. Souied yenna-d di tama-s, on relèvera le défi. Di tewriqin n daxel, hata d acu i d-wwin. Wwin-d les Kabyles à la conquête de Garoua. Garoua d tamdint akini tis tlata de l'importance di le Cameroun, tis tlata, tesɛa azal n 900 000 imezdaɣ. Syin akkin wwin-d timlilit akked Suyad i d-steqsan akkagi, i d-wwin d acu i d-yenna Suyad: on relèvera le défi, je promets aux supporters de me donner à fond. Yenna-d ad urareɣ à fond. Je suis honoré par cette distinction, xaṭer akken teẓram, yufrar-d d netta i d amyurar n waggur akini iɛeddan. Donc, fkan-as une distinction, xeẓret i la page Facebook la JSK, ad twalim dinna, Denis Lava, yefka-yas la distinction akini, d les supporters i tt-yefkan normalement. D acu neẓra amek i ten-id-xeyyren akkit, il faut un peu plus de précision ar zdat, ncallah, ad t-id-fken deg winnat. Umbeɛd, yewwi-d dima di Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, les Kabyles dénoncent le jeu de coulisses. Ad tili tnemhalt n la JSK, la direction a adressé une lettre de contestation à la CAF, teccetka à la CAF, ɛla ḥsab Le Buteur. Lavani appréhende beaucoup la chaleur et l'état du terrain. Kukran azɣal akked lḥala n unnar. Les joueurs déterminés à revenir avec un résultat positif. Imyuraren weɛden bac akken ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-awin un résultat positif dihina di Garoua, imraren azekka. Dima di Le Buteur, wwin-d awal akka d-tettwalim ɣef Lavagne, anda i d-yenna: notre objectif est de ramener au moins un point. Ilaq ad d-awin tineqqiṭ akini. Akk imḍebbren n la JSK, lḥaqiqa, heddren ɣef tneqqiṭ akini ara d-awin dihina, ẓran yeṣɛeb lḥal di tama n Lkamerun, d Coton Sport, axaṭer dima, ɛla ḥsab les statistiques i d-yeffɣen, qqaren-ak daymen Coton Sport trebbeḥ la JSK dihina, imahat tikkelt akini ad d-terbeḥ d nettat, ad d-tuɣal d nettat. Donc, voilà. Donc, i tama-s, akka d-tettwalim Lavagne, yenna-ak, les joueurs sont prêts à relever des défis. Nous avons bien préparé ce match. Il ne faut pas oublier que nous allons défier le leader du groupe, d ṣṣeḥ, Coton Sport atan deg umkan amenzu s tesɛa tneqqiḍin, tettabaɛ-d la JSK s setta tneqqiḍin, umbeɛd Berkane s xemsa tneqqiḍin, umbeɛd ar deffir Napsa s yiwet tneqqiḍt kan. Voilà, donc, tura snat kan, snat trebbuyaɛ kan ara iɛeddin ar zdat, ɣef wayakini i tella la lutte akini ɣef la seconde place, u diɣenni même Coton Sport tuḥwaǧ ad teḍmen bac ad tɛeddi ar zdat. Tuḥwaǧ ad teḍmen amkan-is, ad tɛeddi, on sait jamais, ad truḥ ar Lmerruk, imahat tezmer ad texṣer dinna. Donc, c'est un problème. Voilà. Surfet-iyi. Donc, voilà d acu i d-wwin. Di tama-s, aɣmis Planète Sport, waki, va t-id-awi, à 24 heures du match face au Coton Sport, les Kabyles prêts pour la bataille. D acu kan, kukran l'arbitrage, même si les joueurs kabyles sont prêts pour cette rencontre, on croit savoir de nos sources que les dirigeants kabyles craignent l'arbitrage lors de ce match après la désignation d'un trio égyptien. Donc, akka t-id-wwin di Planète Sport, nnan-ak, imyuraren akked imḍebbren n la JSK i yerzan ar dihin Lkamerun, kukran l'arbitrage bac ad ten-yessexṣer imahat, ad imil ar tama n Coton Sport, surtout imi diɣenni d Imaṣriyen, kukran-ten, cukken, yella ccek fell-asen. Voilà. Di tama-s kima, dima Planète Sport, wwin-d akkenni ad tili la direction la JSK tewɛed une prime, une belle prime, yiwet la prime icebḥen. Une prime icebḥen. Une belle prime, une bonne, une belle, une prime conséquente. pour les joueurs en cas de qualification. Eh ben oui. Ncallah, ncallah, pourquoi pas, awi-d kan ad d-rebḥen, bac ad aẓen ɣer zdat. Tura ad nɛeddi ɣer derby. Voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, aɣmis-agi derby, découvriɣ-t-id, donc yettnuz s 2000 wakini, 2000, donc anda yenna-d le match face à Coton Sport avancé à 14 heures en plein Ramadan, les coulisses de la CAF, akka tettwalim, donc à Garoua, voilà. Rnu wwin-d Souyad, mission difficile, mais pas impossible. Akka t-id-wwin dakini. Akken diɣen i d-wwin dakini, nnan-ak l'ombre de Lekjaa plane sur la décision de la CAF. Rnan wwin-d, nnan-ak un autre souci pour Mellal, le président de la JSK, ad yili ɛla ḥsab akka t-id-wwin i compétition, ad yili imyuraren-nni i d-recruti i mercato-yakini iɛeddan la JSK, ad yili ur ten-qualifiyen ara alamma txelleṣ la JSK des dettes, ur d-nnan ara avec précision d acu les dettes, mais akka i t-id-nnan. Donc voilà, grosso modo, d acu i d-tewwi la presse ass-agi, ayen yeɛnan la JSK, yeɛni bac ad awen-id-iniɣ kan, les journaux-yakini, am Le Buteur, am Compétition surtout, mkul ass il y a deux pages sur la JSK. Les journalistes xeddmen leqdic ameqqran, yernu yetteffeɣ-d di lweqt. Bon, yella wanda ma ccḍen ayennat, mais c'est pas une façon de les condamner. Nuḥwaǧ la presse-akini sportive, nuḥwaǧ-itt, il faut la soutenir au contraire, wid yettmanipuliyen s yismawen, akka, akka, ilaq tinna ad teḥbes. Voilà. Nettkemmil dima la presse-akini, wwin-d ɣef yiwen uɣbel i yellan di Lmuludya n Lezzayer. Ttawin-d uya Lmuludya n Lezzayer, ttawin-d iɣeblan-nsen. Akken teẓram, aselway n Lmuludya n Lezzayer, le président Almas, ikraki, ikraki, akka t-id-xedmen. Akka t-id-xedmen Le Buteur, il a craqué, je n'en pouvais plus, yedémissionné. Voilà, Almas yedémissionné, u wekked-it-id, akka dakini, akka t-id-wwin deg umkan-akini, chronique d'un départ annoncé, et Almas yenna-d belli je confirme avoir remis ma démission qui a été acceptée. Je ne pouvais plus supporter cette pression et cette situation. J'ai donc préféré jeter l'éponge, i d-yenna Mass Almas. Mass Almas i iheddren taqbaylit-nni, imi ahat ur nhedder ara, lketṛa deg-neɣ ur tt-nhedder ara mliḥ akken tt-ihedder. Sliɣ-as ṛṛadyu chaîne 2, vraiment, c'est incroyable. Teɛǧeb-aɣ diɣenni, nniɣ-as amek Almas akka d aqbayli, ǧǧan-t ɣef uqerruy Lmuludya n Lezzayer. D'ailleurs, xedmen une campagne dernièrement fell-as ɛla ǧal akkagi, imi d aqbayli kra, mačči akked tout le monde, yesɛa leqder-is ayennat, mais nwala di les réseaux sociaux, llan wid i d-yekkaten akka, akken llan ɣur-neɣ diɣen kkaten deg wiyiḍ, ma yessin ara, ma yettu taqbaylit, neɣ yettu xaṭer yettɛic i Lezzayer, dɣa ad tuqmeḍ akka am Yarican, c'est pas une raison. Af-d une raison nniḍen, c'est acceptable, mais parce que yettusemmi netta laṣel d aqbayli, ur ilaq ara takini ad d-tili. Voilà, donc taki ɣef Almas, tura ad nɛeddi ɣer Sṭif. Sṭif, le voyage a duré environ 12 heures, azal n 12 tsaɛtin i terza Sṭif ar Johannesburg, anda ara turar d Orlando Pirates deg umkan-nni, deg umkan azekka, la même chose, akken la JSK ad turar presque à la même heure, à 14 heures, ula d nettat ara turar dinna, meɛna dinna, i l'Afrique du Sud, semmeḍ lḥal, ça va. le climat, il est bon. Voilà, d wikini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, la revue de presse. Donc, la presse en général tewwi-d ɣef ubeddel-akini n lweqt i gar uraren. Xas akkenni, yesmektay-aɣ-id diɣenni di Horizon, ur d-jbideɣ ara, ur d-wwiɣ ara la capture, l'article n umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, anda d-yesmekta, yenna-d ula d JSK, ɛla ǧal Remḍan ula d nettat, teddumandi bac ad wexxren le match ɣef 5, ad d-yili deg yiḍ ɣef 10:30, timlilit i d-iteddun n Napsa, ara d-yerzun ar dagi, timlilit taneggarut, timlilit tis setta, yenna-d demande-itt u la CAF teqbel. Donc, kul yiwen yeṭṭalab lḥeqq-is, kul yiwen yettawi-t-id akken yezmer. L'essentiel tura, la JSK, ncallah ad d-terbeḥ, u ad d-tuɣal bxir wa ɛla xir. Voilà, d wakini d l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, la revue de presse, ad wen-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ, Kabylie News Télévision, ad d-nuɣal akkagi cwiya, imahat ad nexdem en direct, ǧwayet 5 neɣ 6, 5:30, ǧwayet 5:30 ad nexdem en direct, ad d-nawi les informations, bɣiɣ ad d-nawi ɣef le site-nni internet n la JSK, finalement, nekkini ar ɣur-i, ur ẓriɣ ara yebluki, ur ileḥḥu ara, mazal ur ileḥḥu ara. Nwala d acu i d-xedmen le site, nwala-t à minuit, effectivement, xedmen-t, dɣa ad t-id-ssaliɣ akkagi ad d-twalim, mais ṣṣbeḥ-akini yebda deg uɣeblan. Voilà. Hata le site n la JSK, iḍelli yeffeɣ-d niqal, nwala-t akkagi, yeffeɣ-d, bon, tella la photo n teqcict-akini s tqendurt n Leqbayel, umbeɛd les pages, nvisiti les pages, ur d-nufi ara des textes, ur d-nufi ara, nufa-d un texte, ur neẓri ara amek i d-teḍra, nufa-d un seul texte, yecba-d Rebbi, c'est un texte kan akka xedmen-t pour illustrer neɣ amek, ihedder-d ɣef Ben Yusef, c'est un article d aqdim, ihedder-d ɣef Ben Yusef. Bon, mbeɛd yeḥbes kullec, yeḥbes kullec, ṣṣbeḥ-akini, hata d acu i d-yaffici le site n la JSK, yecba-d Rebbi mazal sɛan iɣeblan fell-as, hata d acu i d-yaffici, le site web de la JSK est en maintenance. Nous nous excusons pour la gêne occasionnée et vous remercions par avance de votre compréhension. Umbeɛd diɣenni ǧwayet 10 ɛawdeɣ ad t-visitiɣ, ufiɣ-d ixeddem-d un message d'erreur. Un message d'erreur, ma tebɣam ad d-twalim, ixeddem-d erreur not found 404. Yeqqel tura, yuɣal-d normalement, yuɣal-d tameddit-akini, mais mazal ur ileḥḥu ara complètement, nezmer ad t-id-nessali akka ma ad d-yeffeɣ neɣ xaṭi. Teffeɣ-d une seule page statique, anda d-ttbinen imyuraren n la JSK u xlaṣ. Donc, hata d acu i d-ittewqamen, i d-itteffɣen, surfet-iyi, surfet-iyi ad d-uɣaleɣ ɣer deffir, ad awen-d-ssekneɣ le site n la JSK, mazal, il marche pas encore, il faut du temps bac ad t-organizin, surfet-iyi, balak ad t-id-ssaliɣ, ad t-id-twalim, wid ur t-issinen ara neɣ, ẓriɣ ama yezmer ad d-yali. Non, non, non. Non, non. Je n'arrive pas. Non. Surfet-iyi. Ẓriɣ acuɣef yugi ad d-irekuni, yugi ad d-irekuni le site-akini n la JSK. Balak ɛla ǧal, voilà. Et parce que c'est un site, donc il n'est pas identifié akken iwata, donc ur d-itteffeɣ ara, ur zmireɣ ara ad t-id-ssaliɣ. Ur zmireɣ ara ad awen-t-id-ssekneɣ, voilà, un instant, un instant, un instant. Non. Voilà. Ata. Ata amek, comment il s'affiche actuellement le site n la JSK. Voilà. Ata comment il s'affiche. Il n'y a pas d'autre, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ, il n'y a rien. Icba-d Rebbi, mazal xeddmen deg-s. Le site sera en ligne le 20 avril 2021, mais aql-aɣ le 21 avril. D yiwen ilemẓi i t-ixedmen dihina, di Fransa, ixdem-it, il a fait l'effort de le faire. Walaɣ yexdem d'autres sites, taddart Tawrirt Mengellat, walaɣ visitiɣ-t akka, annat. Il faut du temps, il faut du travail daɣen pour faire un vrai site pour la JSK. Ça demande beaucoup de temps, beaucoup de concentration. Il faut toute une équipe, c'est pas facile. C'est pas facile, a tizemrin, akken s-yenna Akli D, Akli D d'ailleurs, ara ixedmen live, ur ẓriɣ ara waqila ass-a neɣ azekka. Ma tebɣam ad terzum ar la page Facebook-ines, ad twalim d acu i d-yettheggi Akli D. Voilà, ad nuɣalet akka ciṭuḥ, balak ad nexdem en direct, ad nawi un point d'information ɣef ayen i d-iḍerrun. Tanemmirt-nwen, ar tufat.